Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa, mwendwa mũsyaĩĩsya, kalĩvu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩtũkũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o, na nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Robert Mbũi asya ũkwati wa Kenya nĩũendee naĩ na maũtandĩthya nĩmakũnĩkĩte mũno. Kalonzo Musyoka nĩwakũlya mũvango wa kũĩkĩĩthya mũuo Haiti ũkunĩkĩlwe wĩnenga Akenya mũio wa koti. Minista wa kĩw'ũ Eric Mugaa easya silanga watho wake nĩ ũthela tũivika mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ. Na ngusanĩsyo sya kĩw'ũ na kĩthangathĩ nĩsiendee ũkũsĩwa Ngomenĩ ũsĩnĩ wa Ĩnyanza Kathũĩ Masinga. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩe, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũi nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendee kũtheea na maviasala kwonza kumana na koti wĩ ĩũlũ, vala maviasala maingĩ mavingĩtwe na ingĩ kũthamĩĩw'a nthĩ ingĩ, na kĩĩ nĩkĩtumĩte ene nthĩ ingĩ mekũmbĩlwa nĩ maũmũ ma kĩmĩkalĩle. Mbũi aneena sukulunĩ wa mũsingi wa Kathiani ndambũkanĩ ya maendeeo, vala waweta kana atandĩthya aingĩ mayĩ na ũtonyi wa kũendeesya maũtandĩthya moo, aithingĩlĩla kana ve na vata Akenya kũvĩndũa ũtongoi mwakanĩ wa 2027 ta nzĩa ya kwĩvonokany'a mokonĩ ma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Boniface. Mũyumbe Robert Mbũi aelesya kana ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya ũendee na kwanangĩka na kũtheea kĩla mũthenya, na maviasala maingĩ kũthamw'a kuma nthĩ ya Kenya, na kĩĩ kũtuma ene nthĩ ma Kenya masya mawĩa, maũndũ ala onthe maumanĩtwe na koti kwĩthĩwa wĩ mwingĩ kana wĩ ĩũlũ. Ushuru ũũ wĩkĩĩtwe kwa mabiashara wingĩvie andũ ala makũnaa biashara mavinga nduka syoo kũũ Kenya, na ala makũnaa biashara ma mũingo maĩle kũka kwĩkĩa biashara Kenya, maeka kũka nĩkwĩthĩa mekĩa ushuru ũla wĩvo, na yu memantha nthĩ ingĩ, makai Uganda, makai Tanzania, makai Rwanda, makai Burundi, makatũtia twĩ o va. Kenda vai mbesa sikuma nza sikoka ũlika Kenya, uchumi witũ no lasima wĩke ata? Ũvalũke, ti ũw'o? Na uchumi wavalũka, nĩkyo mũkwona andũ aingĩ matakwata myanya ya ũthũkũmi. Kwoou nyie nenda ũmũtangaasĩa Kalonzo alika 2027, taxation program ya Zakayo yonthe tũkavetanga. Kĩĩ iweta kana nĩkĩetete ũmũ mwingĩ kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, na nthĩ kwĩthĩwa na maũmũ ma kĩmĩkalĩle, kwĩthĩwa koti woo ũsa wa kũete maũndũ ma kĩmaendeeo. Nĩngĩ biashara itegemeaa syĩndũ ila twathi ũthooa. Ũte na mbesa nũthooa kĩndũ. Ĩla matwĩie metwĩkĩe mbesa ngusunĩ na moosa ila twaĩ nasyo, nĩw'o maanangie, nũndũ ũmũnthĩ biashara syonthe ona vaa Kathiani siendee naĩ, nĩkwĩthĩa tũi na mbesa sya ũtũmĩa. Ũkũlyo wake mũnene nĩ kwĩthĩwa na koti mwingĩ wosanĩtw'e kwĩ ene nthĩ, maũndũ maingĩ makwamĩte, mevo ma ũiiti na ma kĩsomo makũnĩkĩte mũno, na kĩĩ kwĩthĩwa ne ũkũno mũnene kwĩ mwene nthĩ o ũla ũĩvaa koti. Nĩkwĩthĩa vai kĩndũ kĩendee nesa. Ũiiti waetie thĩna vyũ na wakwama. Tweewa twĩyĩandĩkĩthya andũ meyĩandĩkĩthya milioni siana kwa mũvango wa SHA. Mamina kwĩyĩandĩkĩthya, vai mbesa, vai ndawa, vai ndakĩtalĩ, ũthũkũmi na ona kadi ĩsu yo mbene, weethĩa ndĩkwĩka ata? Nĩ ũthũkũma. Kĩsomo kya syana sitũ kya university, tweewa twetewe kĩndũ kĩtwa funding model. Kompyuta ĩkatwonasya kana kala keũnewa mbesa. Yu kompyuta nasyo syatumana. Mpaka koti yathi yasya ũũ no ũpuzi na mavetanga. Ũsesei wa mũuo waete thĩna vyũ. Nũndũ nĩmwĩsĩ ũndũ Kenya kũendeewe, Ilovi kwĩkomanwa kĩla mũthenya, andũ maketwa mĩkutano, mĩkutano ithela, andũ mayũkita, andũ mayũanĩa kw'o. Kumana na kĩĩ nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩyũmbany'a na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩla ĩseso yĩĩ yĩvingũa, na kũĩkĩĩthya kana me na ivandĩ sya kũmatonyethya ũkũna kura ikatha ndongo ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta wĩtĩkĩlĩte vaa Kenya kwĩthĩwa atonya ũtongoesya nthĩ ĩno. Vai vandũ ndatembeete Kenya twĩ nake. Mwana wenyu nĩmwĩtĩkĩlĩke Kenya yonthe. Wathi Central, mew'a mbu mamona. Wathi North Eastern nowe, wathi Coast nowe. Yu nenda ũmwĩa kĩvĩla ĩkyũkĩte, lakini nĩ kenda tũkyose, twona itũ tyombaka twĩyũmbanie. Ala mate na ivandĩ, tafadhali, endai mose ivandĩ. Inai nenda kwongelwa mbei nĩ Zakayo, lakini twooka twalea na etĩkĩlana naitũ. Yu ivandĩ syĩnenganwa mana. Tafadhali ũla ũte na kĩvandĩ, ose kĩvandĩ, eyandĩkĩthye, akwate silaha ya kwĩtetea 2027. Nĩ kenda tũvĩndũe ũtongoi ũla wĩ vo, nĩ kenda twĩkĩe andũ ala matonya ũtũtethya. Kaũntĩnĩ ya Masakũ Kathiani, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, amwe ma atongoi ma mũika kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University nĩmookĩlya mawoni kĩvathũkany'o kũkonya mawatho na ndambũka sya mũsumbĩ, maiweta kana mũsumbĩ yu eoneka ndambũka isionĩ imwe na kũtia imwe ĩtina, ũndũ ũla ũtumĩte isio ii itakwata maendeeo. Amanyĩw'a aa aingĩ nĩmenda silikalĩ ĩanĩsye mawatho ala yanengie kwa mwene nthĩ, ta kwaĩlya mawalany'o ma kĩsomo, ũiiti, na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, na kumana na mawatho mate na meko, maikũlya mĩlati ĩla yĩ Ũkamba ĩminĩwe. Dan. Amũika maineenea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaelesya kana ndambũka sya mũsumbĩ na mawatho make methĩĩtwe makũtheew'e kũndũ kũla kwĩoneka kwĩ atongoi meũmũkwata mbau, kũu isionĩ ila ingĩ syĩ ũkalĩkonĩ wa ũlei siendee na ũtiwa ĩtina kĩmaendeeo, na mĩlati mbingĩ ĩkakwama, ũndũ ũla yu meenda kwĩthĩwa na wĩananu. We as the Ukambani people, we as the Machakos County people, we want to request President William Ruto to come here and ensure that he gives valid promises to ensure that projects zetu za huku zinasaidiwa. Tunaona kama kuna dam inaitwa Thwake Dam. It has not been completed until now. We want to request the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. I want you to come here and ensure that that dam is completed. We don't want to see you giving us promises and yet you have not completed the projects that you first made and started. This is political. And as a son of Ukambani, a son of Machakos County, I want to say that we are not asking the president to come here is not a favor. It is a right that we want. Kwa hivyo, yeye kuja hapa ama yeye asipokuja hapa, we want to ensure that development has been done. So him coming here will hasten the process of projects and development iende sawasawa. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba the comparison between the counties that Ruto has visited and the counties that has not visited, it is relative. Him coming is positive. Why? Because he'll make sure that follow-up has been done to ensure that those projects that he has promised has been completed. Ũndũ wĩ o vo, nĩmaendeea na ũthing'ĩla kana ve na vata wa atongoi onthe kũthũkũma ene nthĩ ala mamasakũie matekwĩsya ala mamakwatie mbau, na kũtia ala angĩ mekwoneka me ũkalĩkonĩ wa ũlei, na ũiweta kana kwĩanana na mĩao ya nthĩ ya Kenya, ũthũkũmi w'onthe nĩwaĩlĩte ũvikĩa ene nthĩ vate kũvathanw'a. So as one of the residents in Machakos County, I just feel that we are left out because the president has been touring to other places and just saying all about his development in those places. And if we vividly scrutinize Machakos County, he has never come or he has never appeared here on a developmental tour. And as a youth in Machakos County, I just feel left out completely because actually unemployment cases, you can see youths hovering around. They were promised that tutawapea kazi. Hawa wamama mboga waliambiwa kwamba watainuliwa bottom up, but now we are seeing that it's not even bottom up. It's from the top now to the bottom. The things have gone gaga. Everything is not as it was promised. So PLO Lumumba says that if a man takes time to explain whatever he has said, then he has done nothing. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan. Tũthi kwa Octobius. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwendekethya mũvango wa kũtuma asikalĩ ma nthĩ ya Kenya kũtumany'a mũuo nthĩ ya Haiti ũkunĩkĩlwe nĩkwĩthĩwa nĩwaĩkĩĩtye ene nthĩ ma Kenya mũkuo mũnene wa koti. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma Samuel Tompoi, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ mũvangonĩ ũũ wa Haiti, mathiko ala matwaĩwe kũũya Kajiado, Kalonzo asya kana ve na vata wa ilovia ila itũmĩkĩte ĩsesonĩ yĩĩ kũkunĩkĩlwa syĩvo ila syanenganiwe nĩ nthĩ ya USA ũtongoinĩ wa mũsumbĩ wa navu ĩtina Joe Biden nĩ kenda vethĩwe na ũtheu. Octobius. Ambaye tunahubiria. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, eweta ene nthĩ ma Kenya nĩmo mekũũmĩa vanene kumana na ĩtambya ya silikalĩ ya President William Ruto kũtũma maovisa ma volisi ma vaa Kenya kũya nthĩ ya Haiti nthĩnĩ wa kũtetheesya kũtumany'a mũuo nthĩ ĩsu. Eweta yu ilovia sya mwene nthĩ nĩsyo iũtũmĩka kumana na silikalĩ ya nthĩ ya America kwĩthĩwa ĩnavetangie ũtethyo ũla yumĩtye ĩinenga Kenya kũtw'ĩĩka ĩseso yĩĩ ya kũtũngĩĩa mũuo nthĩ ĩsu ya Haiti. Because of this underfunding of the Haiti mission. Hii mission ya Haiti hii iko na shida kwa ordinary Kenyan taxpayer because of the withdrawal of the funding by the main sponsor, the United States of America, under those very special arrangements, I think, between Biden's administration, serikali ya William Ruto. Inaonekana kuna pengo kubwa. Kyathĩnĩ kya kumaasya avisa wa volisi Tomboi Kaetuai, ũla ũnaĩ katĩ wa maovisa ala me nthĩ ĩsu ya Haiti kuma vaa Kenya, na ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ imamai sya nthĩ ĩsu ya Haiti, kyathĩ kĩla kyatwaĩiw'e mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Naserian, kaũntinĩ ya Kajiado. Vaa Kalonzo o ta ũu aweta yu ve na vata wa ilovia ila syanengetwe silikalĩ ya President William Ruto nĩ silikalĩ ya nthĩ ya America sya kũtw'ĩĩka ĩseso yĩĩ ya kũtumany'a mũuo nthĩ ĩsu ya Haiti syambe kwĩkĩwa ũkunĩkĩli kũla syaendie kumana na kĩla Kalonzo ũkũweta yu Akenya meendeka maendee kumya koti wa mbee wa silingi bilioni 4.5 itũmĩke ĩsesonĩ yĩĩ ya kũtumany'a mũuo Haiti. Wanaolipa ushuru wa Kenya sasa tutafute kutoa 4.5 billion shillings ili kuhakikisha hiyo mission inaendelea. This is not peacekeeping. What is happening to our boys in Haiti, they are not doing peacekeeping. They are doing peace enforcement. And that is where the difference is. And therefore, they require a special mandate of the UN Security Council to be able to do peace enforcement. Yaani kupigana. Now, this Haiti mission is a big issue. And in fact, I want to say it should also be audited so far. Audited so that there's transparency. Zile pesa kina Biden walipeana zilitumika vipi na mambo kama hayo. Now, that is not politics. This is national interest. Kwa ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, ũla nake eĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya kumaasya Tomboi, aweta nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwĩ nthĩ ya Kenya kũthika avisa ũũ wa volisi wa mbee vyũ kũtiwa nĩ thayũ nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kũtetheesya kũtũngĩĩa mũuo nthĩ ĩsu ya Haiti. Nĩwongela kũweta ta atongoi ma ngalĩko ya ũlei methĩĩtwe mayũkĩlya wasya kĩla ĩvinda kũkonya silikalĩ kũkalaata mũno ĩtambya ya kũtũma maovisa ma volisi nthĩ ĩsu ya Haiti, o na ĩtina wa koti kũũngamya ĩseso yĩĩ, ĩndĩ silikalĩ yathi ũvathũkanu na mĩao ya koti. Our young man Samuel has paid the ultimate price. But every soldier, there can be no greater honor for any officer than the honor of serving your country and actually even paying the ultimate price defending your country. Samuel has done his part. However, the concerns we have raised as the opposition in Kenya about the mission, there are concerns that need to be addressed. And one of the concerns was perhaps the hurried manner this mission was implemented and the deployment. Concerns were raised both outside and inside our courts. In fact, our courts made orders concerning this mission that were not obeyed. Nĩwenda silikalĩ ya President William Ruto yu ĩvetange maovisa asu ma volisi me nthĩ ĩsu ya Haiti na kũmatũnga vaa Kenya nĩ kana maeke kũendeea kũthĩnĩa kw'o. If America will have issues in defunding as the Trump administration looks like is likely to do, our officers will be exposed if they are underfunded, if they are under-equipped. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Tũthi kwa mwaka, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Eric Muga nĩwaweta kana silikalĩ ĩkaminũkĩlĩlya waki wa silanga wa Thwake mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ, na vayingwa kĩsiĩ o na kĩmwe kĩla kĩtonya kũvĩngĩĩsa mwolooto ũũ. Muga, ũla ũvikĩte mbee wa Senate ũmũnthĩ kũsũngĩa makũlyo ũkonia maũnyungunyĩsyo kĩvathũkany'o kuma kwa maseneta, nĩwathingĩlĩla kana budget ya kũminũkĩlĩlya waki wa silanga ũũ yĩiselew'a. Na kũvikĩa oyu, silikalĩ nĩnenganĩte ilovia syonthe sya ndĩvi kwa ene nthĩ ala mavetangiwe ithekanĩ syoo nĩ kana kũnengane mwanya wa silanga ũũ kwakwa. Benjamin. Ambaye tunahubiria. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, eweta ene nthĩ ma Kenya nĩmo mekũũmĩa vanene kumana na ĩtambya ya silikalĩ ya Muga ũla ĩ mbee wa kĩkalo kya Senate kwĩ ũmũnthĩ nĩwaĩkĩĩthya waki wa Thwake Dam ũtiele o vanini mũno vyũ ũthele, na ngewa ya waki ũũ yĩikethĩwa yĩineenanĩw'a ĩngĩ kwambĩĩa mweinĩ wa 11. What measures has the government put in place to ensure the timely completion of the dam, and could the cabinet secretary give the timeline? The construction of the 80.5 meter high Thwake multipurpose dam with a capacity of 688 million meter cubic storage capacity is ongoing, with civil works on dam construction at 94.2% completion level. The project will be completed and as planned, and the first impoundment is expected to happen by the short rains in December 2025. The contractor is under clear instructions to ensure remaining dam construction works are completed by 30th October 2025. Nthĩnĩ wa ũelesyo wa ĩkũlyo yĩĩ mũtĩa kuma kwa seneta wa Makueni Dan Manzo, Minista Eric Muga nĩwavithũa Thwake Dam yĩna ininĩva silingi bilioni 42 sya kũminĩĩa ilungu syonthe sya waki wa silanga ũũ, mbesa sya vaa mũsyĩ na kuma nthĩ sya nza. I am aware that there is ADB funding in this dam and also the government funding in the same dam. What was the percentage of each, and whether the government of Kenya has met its part of bargain? The government of Kenya has funded the project by 6.782 billion, and the African Development Bank is meant to fund the project to a tune of 35.583 billion Kenya shillings. Silikalĩ yĩweta kũkwama kwa ũthũkũmi silanganĩ ũũ myainĩ kauta mĩvĩtu kũnaumanĩtwe na moalyũku nthĩnĩ wa mĩsolo ya waki wa silanga ũno. The height was adjusted from 77.8 to 80.5. And then in the process of construction, they realized that there was a weak foundation on the dam, which needed deeper excavation. As this resulted in variations on the cost of the project. Because of the increase in height, there is a cost implication for us to have more impoundment based on the surface runoff from the Athi catchment. And the cost implication is 2.4 billion Kenya shillings, and this was done in the year 2017. Ĩndĩ o na wĩ o vo, CS Muga nĩwaĩkĩĩthya vayingwa mathiĩ ma ndĩvi kwa mĩsyĩ ĩla yaathũkĩie waki wa silanga ũũ ithekanĩ syoo. Aiweta no mĩsyĩ ĩlĩ yoka ĩla ĩtanamba ũkwata ndĩvi syoo kumana na ngusanĩsyo sya mũsyĩ sya kĩtheka. Could the minister explain when they will complete compensating these particular individuals, since there seems to be delay, and following the matter with the National Land Commission, they have not been very cooperative? These cases are ongoing, but the money for their compensation is with the National Land Commission. So once there is agreement, the two families will be duly compensated. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũndũ kũla kũmũ nĩvanĩĩe kwĩnza masilanga kwa wingĩ isionĩ ila mbũmũ nĩ kana kũkwata mbau ngetha ya mĩũndanĩ kwĩsĩla ũng'ithya wa mĩũndanĩ nzikaĩonĩ sya kũtila ũnengani wa lĩu wa mwolyo. Ũu waneenwa nĩ mũandĩki mũvĩanĩ wa kũndũ kũla kũmũ Kello Hassama kavindanĩ kala e mũamba na ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na MCA wa wadi ya Masongaleni kauntinĩ ĩ Brian Nzoka matongoesye kyathĩ kya kũvingũa silanga wa ũyĩ ũla ũnenziwe kĩsionĩ kya Yĩkĩta wadinĩ ĩ, silanga ũla ũkwĩkwatĩw'a kũvĩndũa mathayũ ma mbee wa mĩsyĩ 8000 ala matambũkaa mbee wa kĩlomita 10 kũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Mũlei Mũlinge. Kello Hassama aineena nĩwaweta nthĩnĩ wa myaka kauta yũkĩte silikalĩ ya Kenya ĩvanĩĩe kũtila ngewa ya kũnengana lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ mayo kwa kwĩnza masilanga ma kũtumany'a kĩw'ũ kwa wingĩ. Mũno isionĩ ila mbũmũ ta ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ na North Eastern, isu nzikayo nĩ sya kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma isio ii nĩmekolany'a na nĩma kũng'ithya na kũketha mĩũndanĩ yoo o na ĩvindanĩ ya thano. Lakini tuko na mpango ya kutoka kwa relief tuingie kwa programs kama hii tuko ndani leo, ya kwamba watu wapewe opportunity ya kupewa maji na kutumia hiyo maji kuleta chakula. Sawa sawa. Na pia kuwa na access ya maji ya domestic ya kunywa na ya ng'ombe yao. Hiyo ndio policies ambayo kila siku tunaandika na tunaimplement tukiwa Nairobi katika ofisi zetu. Hassama aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya kũvingũa kwa silanga wa ũyĩ ũla wĩ Yĩkĩta Masongaleni kauntinĩ ya Makueni e mũamba na ngavana Mutula Kilonzo Junior na MCA Brian Nzoka wa wodi ĩĩ. Silanga ũla ũnatũmĩie kĩmanza kya silingi milioni 50, milioni 40 syumĩte mũvĩanĩ wa kũkitana na mũnyao wa NDMA na silingi milioni 10 syumĩte kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Silanga ũla ũnakwatĩkanie kwĩsĩla ngwatanĩo ya MCA ũũ, mũvĩa ũũ wa NDMA na ngavana Mutula Kilonzo Junior, vala wĩkwatĩwa kũolanga mbee wa kĩlomita 10 ila ene nthĩ matambũkaa kũmantha kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Ile kitu ambayo serikali ilifanya ikishirikiana na gavana wetu, it's a game changer. Kwa sababu watu hapa tangu waishi kwa hizi mashamba miaka karibu 40 iliyopita, they've never had any connection ya maji ya serikali safi, lakini kupitia kwa State Department ya ARID ikishirikiana na gavana wetu, kwa mara ya kwanza watu wetu wamepata maji safi ya kunywa kwa mara ya kwanza. Gavana Mutula Kilonzo Junior eneena kavindanĩ kau nĩwaweta nũkwĩthĩwa ayĩkĩa mawalany'o na mashirika kĩvathũkany'o na silikalĩ ya katĩ kwamya silanga ũũ nĩ kana kũtethya ene nthĩ aingĩ, vala wenda ene nthĩ kũsũvĩa mũlati ũũ nĩ kana matetheke kwa ĩvinda yĩasa. Tukipata wafadhili, we extend the dam this side, alafu tutafute, nataka tufanye something, whatever it is, nijue kama it is safe kubomoa hii ukuta yote, so that dam isonge pia namna hiyo. Our goal and my goal as governor is to have a dam like this in every ward in Makueni. Kila ward. And so far, tumejaribu. Because when you hear of food insecurity, when you hear of poverty, hata domestic violence is absence of water and food. Solar hii na kĩw'ũ kĩĩ kĩkasũvĩwa. Tũineemantha afadhili ona mũkaĩma na kĩw'ũ kĩĩ. Nĩ kenda mboka ila syendaa mashinani, kana ila syendaa o Mombasa, ũkethĩa no syume va. Mũtongoi TV kuma Yĩkĩta Masongaleni kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu make nĩmetũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo mbeange. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings. shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times three. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate madoo kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Nĩtwasokethya ũtavi wa kĩw'ũ na kĩthangathĩ ngomenĩ ĩmwe ĩla yĩ ũsĩnĩ wa Inyanza Kathũĩ katĩkatĩ wa ũtũi wa Kĩkumĩnĩ na Thatha Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwĩkũmbĩlwe nĩ ngusanĩsyo katĩkatĩ wa mwene nthĩ ũmwe na ene nthĩ angĩ ala matwĩe ndũanĩ ĩĩ. Mwene nthĩ ũyũ asya ndethĩĩtwe aikwata aki ya kũtava kĩthangathĩ kana kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ, o na kũtw'ĩka kĩtheka kyake kĩtũanĩe na ũsĩ ũũ vathũkanu na ũndũ ene nthĩ aa methĩĩtwe maikwata syĩndũ ii. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaĩw'a na kũmbũka kana mwene nthĩ ũũ ndethĩĩtwe e memba wa kĩkundi kya ene nthĩ kĩla kĩlũngaa ũkui wa kĩthangathĩ na kĩw'ũ vala meũweta ta ve ndĩvi ĩla maĩvaa ĩla mwene nthĩ ũũ ũtaĩvaa na waleile kũĩva kwa kwĩthĩwa ataalika kĩkundinĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Nĩ ngusanĩsyo sya ũtavi wa kĩthangathĩ na kĩw'ũ ngomenĩ ĩmwe ĩla yĩ ũsĩnĩ wa Inyanza, nĩ kũũya Kathui mũvakanĩ wa Kĩkumĩnĩ na Thatha Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ, na ĩla ĩtũmĩawa nĩ ene nthĩ ala makwatanie na kwĩsĩla ngalama yoo maaka ngome ĩno na kwĩnza ndovoi ya kĩw'ũ. Ngusanĩsyo ila syumbũkie ĩtina wa mwene nthĩ ũmwe kũete maovisaa ma savei ayenda mamwĩkĩĩe mũvaka ũsĩnĩ ũyũ avikĩĩe na ũtava kĩthangathĩ vakuvĩ na kĩtheka kyake, na kĩla ũkũweta ta haki yake nũndũ kĩtheka kyake kĩvakenĩ na ngome ĩno. Ĩndĩ vaa nĩ kwakwa na nditava kĩthangathĩ. Natava kĩthangathĩ nake nĩngũvatwa. Nooka ũtava kĩw'ũ nĩngũvatwa. Na kũthũkya ũvoo, ve kĩw'ũ kyakwa kĩĩ kyasongea nosete mũsyĩ. Na mũtũi wakwa avanya delegation ya Kĩtui ĩtile kĩw'ũ kyakwa kya Kĩtwasco nĩ kenda nũke kũua kĩw'ũ vaa silingi ĩkũmi mũtũngi. Ai, na nathi Kĩtwasco, naatĩĩa, na kĩw'ũ mesa ũtũnga, na mooka vaa, na mamũtavya mamwĩa kĩw'ũ kĩĩ ti kyakwa. Kwoou mistreating ĩla yĩthaa yĩ vaa, ĩla natavie kĩthangathĩ kyakwa mwana wakwa nĩwavũiwe, akoma sivitalĩ vandũ va mwei ũmwe, natũmĩa ngalama mbingĩ mũno. Wĩndavya ĩ, etha ũsĩ wĩ kĩthekanĩ kyakwa ĩ, syĩndũ sya domestic kĩthangathĩ nditava ĩ, kĩw'ũ ndiũka ũtava ĩ, na mũndũ ndivakene nake ĩ. Vangĩ etha community nĩyendaa ũndũ ĩ, naleile ũkone request nĩkĩ kangũlya tũkekala nthĩ, tũkaea ngewa. Asu meĩtya savei vaa kwoo nakwa ndinĩtwe ũsĩ na mũndũ ũngĩ atinĩtwe ũsĩ. Nĩkĩ savea wale ũtũmwa ũsĩ ũsu wa Nyanza kuma Makĩla? Vo vaa nĩvo veũsavĩĩwa, nĩkĩ nĩ vwe Nyanza? Mwene nthĩ ũyũ eweta ndaakonw'a nthĩnĩ wa mũvango ũyũ ũyambĩĩa, ũndũ ũla ene nthĩ maleana naw'o, maiweta vai kĩndũ ũteesĩ. Etha ala angĩ nĩmo nĩmanenganie iĩsĩ, lakini nyie vakwa ndi mũndũ wa ngũlya. Vai mũndũ ũleaa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, etha ve mũndũ ũmwe wĩtete maendeeo, kivũ nĩ ngũsĩ. Maũndũ ala ngwĩte vaa kĩsionĩ maingĩ mũno. Vaa vainaĩ secondary school, nyie namanthie secondary school naete. Iwe chief. Secondary ya Kĩkumĩnĩ, ninyie namanthie namĩete. Nĩneew'a mũtumĩa ũyũ aneena vyũ ta mũndũ ũte wa maendeeo, ayasya ndaatavw'a. Kuma 1983 Mwamũlandi wĩ mũthonua, no twĩe wĩkaa syĩndũ vaa ũng'ithasya ĩka yu tĩneekĩie mĩa, wĩmini syĩndũ isu syonthe iyĩkĩwa andũ aona nthĩ. Mũthanga ũtei ũvatĩte, mũthanga ũkuawa na mĩao. Ngalĩ ya tani 5 nĩ ngili wĩkũ? Kĩw'ũ kyaku kũĩva, a non-member, nĩ wani kyaũ? Nake ũla memba nũ? Wani kyaũ? Nĩ yĩana. Ene nthĩ aya nĩmeevĩta vayĩsa kũthi ũndũ mwene nthĩ ũyũ ũkwenda, maimwenda alike kĩkundinĩ kana kũĩva ngalama ya mũlati ũyũ nĩ kana avikĩĩe kũnyw'a kĩw'ũ, na kũkwata kĩthangathĩ kwĩsĩla ndĩvi ila syĩvawa vaa kĩkundinĩ ta ene nthĩ angĩ. Nĩ kya mũlandi ũtatw'ĩka memba, akeka takwa nũneekie, ithyĩ tũikwenda ũvũngũ. Ũsĩ ũũ nĩwookie woswa nĩ community, ndũa, na mũtumĩa ũũ ndaalika waleile. Vaa ũte memba, emwa ndwathũkũma vaa na ndwĩ kĩndũ kya kũaumya vaa, huwezi ruhusu kitu hapa. No mũneenia mũkamwĩa, "Mũlandi ũlikawa mbesa siana, ũlikawa mbesa siana ũndũ mũna," akalikwa mũlandinĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mangavana nĩmeetana ũmbano wa mĩtũkĩ kũneenea maũndũ kauta wĩvo kũtilwa kwa ilovia ila syĩthĩawa syĩnewa silikalĩ sya kaunti kwa silingi bilioni 25, vala mangavana meũkũlya makũlyo mũvĩa wa kĩnandũ kwa kĩko kĩĩ. Mangavana nĩmakũlya maseneta kũlea budget ĩĩ na maimantha ũsũngĩo wa kũtila ilovia ii kuma kũla kwĩ mũvĩa wa kĩnandũ. National Assembly just passed the County Government's Additional Allocation Act. First of all, we were shocked that there were two bills that were originated by either houses, by the two houses of parliament. Senate had originated a bill, and National Assembly originated another bill. We have been discussing this issue at summit and at IBEC that the year is coming to an end and the County Additional Allocation Act has not been passed. Development partners who fund a lot of these projects, a lot of this funding in the County Additional Allocation Act are frustrated. So we're asking the Senate not to accept this bill. We're asking the Senate to pass the one that we had agreed. So I don't know who had an interest in fast-tracking the National Assembly bill as against the one of the Senate. Yeah. So we're asking the Senate to stand firm and pass the bill that we had agreed with them. You look at FLLoCA, again, mostly programs. Koti mũnene wa Kitui nũkumya ũtw'o mũthenyanĩ wa ũnĩ kana ũmbano ũla ũvanĩĩwe kũtwaiwe matukũ 21 mweinĩ ũũ nĩ makanisa ma ACK Diocese ya Kitui nĩũtwaiwe kumana na amwe ma athaithi kanisanĩ ũũ kũnyungunyĩka na kũkũlya vaseũvw'e diocese nzaũ ya Kitui Rural. Kwĩanana na wakili wa athaithi aa Daniel Kyalo, ũmbano ũũ ũnavanĩĩwe ũvathũkanu na ũtw'ĩo wa koti wa Masakũ ũla ũkũtavya koti kana kũendeea kwa ũmbano ũũ nĩ kũvinyĩĩa athaithi aa ala matananengetwe kana matanengetwe diocese yoo nzaũ ya Kitui Rural. Onesmus. Koti mũnene wa Kitui ũkumya ũtw'ĩo wa kũendeea kana kũũngama kwa ũmbano wa kanisa wa ACK Diocese ya Kitui ũla ũvanĩĩtwe kũtwaĩwa matukũ 21 ma mwei ũũ wa katatũ. Kĩĩ nĩ kumana na monyungunyĩsyo ma amwe ma athaithi ma kanisa ũũ na ala mendekethetye kanisa ũsu ũtilany'we na mainengwa diocese yoo nzaũ ya Kitui Rural. Kwĩanana na loya woo Daniel Kyalo nĩwatavya koti wa Kitui kana ũmbano ũsu kũendeea nĩ kũthi kyamũtete na ũtw'ĩo wa koti wa Masakũ na ũla waumisye ũtw'ĩo kana vai ũmbano waĩle kũtwaĩwa na kwenda koti ũũ wa Kitui ũũngamye ũmbano ũsu. My lord, before you is an application dated 11th March 2025, filed under certificate of urgency, supported by the affidavit by the second respondent, that is Canon Samuel Mutegi Biri. My lady, the application before you is filed by the first and second plaintiff applicant seeking orders to stop the Diocesan Synod of Anglican Church of Kenya, Diocese of Kitui, which synod has been called discriminatively and against an order of the court issued at Machakos on 30th July 2024 by your brother, Justice Byram Ongaya. Ĩngĩ nĩwaweta kana ũmbano ũsu ũvanĩte kũvinyĩĩa athaithi ala mendekethetye kũnengwa diocese nzaũ ya Kitui Rural, o tondũ ũkũelesya. Provide a copy of the same order. The applicants, my lady, are representatives of nine parishes who are proposing establishment of ACK Diocese of Kitui Rural, which is to be hived from the larger ACK Diocese of Kitui, which is led by the respondent. The respondent is vehemently opposed to the issue of establishment of the new diocese and has, without any reason, failed to invite the applicants and the representatives of the other nine parishes who are proposing the establishment of ACK Diocese of Kitui Rural. O na wĩ o vo nĩwatavya koti ũũ kana kũtwaĩĩsya ũmbano ũsu nĩ kũsukumĩa ũtalo mũnene wa athaithi ma kanisa wa ACK kwĩka kĩla koti ũleete na nĩ mavĩtyo. The respondent is leading more than 10,000 church members and is leading them to disobey orders of the court. It is only in the interest of justice and fairness that the orders sought by my client. Aa mevikĩte mbee wa mũsili wa makoani, Honorable Justice Lusaka, ũla awete kana akomie ũtw'ĩo wa kũendeea kana kũũngama kwa ũmbano ũsu vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Case, I shall give the ruling on 20th, that is tomorrow, at 9:30 a.m. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kotinĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũveanĩ wa ũtalii Rebecca Miano easya kana silikalĩ yĩ metho kũĩkĩĩthya kana nĩyoosa ĩvuso ya ũtalii wa melinĩ kumana na wingĩ wa atalii ala mekwatĩw'a kũvika vaa Kenya. Aineenea kũya Mombasa, Rebecca easya kana mwakanĩ ũũ Kenya yĩkwatĩwe kũkwata atalii milioni 3 na mbele kwambata mwakanĩ tũendete na kũvika milioni 5. Angelina. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kũvokea meli ĩĩ ya Viking Sky nthĩnĩ wa port ya Mombasa, minista wa ũtalii Rebecca Miano nĩwaweta kana nĩmakũendeea kwĩkĩa malony'o me mwanya kwaĩlya ũtalii kwĩsĩla melinĩ, vala waumya wĩtano kwĩ ene ianda onthe kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma me na ngwatanĩo. We will continue putting policies, legislations, and all the support that the sector needs. Looking at our targets going forward, we are looking forward to 2025, welcoming more than 3 million international visitors, and in the next 2 years, having 5 million visitors annually, which is a very good target. And cruise tourism, because it deals with big figures, will be a critical addition to our numbers. On behalf of Viking Ocean Cruises, Viking Sky, guests, officers and crew, thank you very much for this warm welcome. We're very excited to be here, and I hear we have many interesting tours available for us for these 3 days. And also I'd like to thank you for the authorities and the pilots for the professional and kind meeting this morning. We had a smooth arrival, everything worked very well, so thank you very much for having Meli ĩĩ ĩkuĩte atalii 845, o vamwe na athũkũmi ma melinĩ na ala meũ 469 katĩ woo, vai Akenya 20, vala Miano aweta kana nĩmakũendeea kũkwata amũika mbau kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mawĩa ma mũthemba ũũ nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. I am also happy to see that in this particular ship we have 20 crew members who are Kenyans. I've had an opportunity to interact with them, which shows that this is also a creator of jobs. Happy to see that they'll be interacting with their families. They have been in the high seas for over 3 months, and we shall continue to ensure that we have capacity, we have technical support for our young people so that they can be able to get jobs even in the cruise sector. Meli ĩĩ na ĩla yumĩte Seychelles yĩthĩwa nthĩnĩ wa port ya Mombasa kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩtatũ, vala atalii makwĩthĩwa maikwata ĩvuso yĩ mwanya ya kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kwĩtanĩthya vaa kauntinĩ ya Mombasa. She's coming from Seychelles and heading to Madagascar. One thing that is very special about this vessel, she's going to stay here for 3 days, 3 good days. We are used to seeing vessels staying for only a day or even less a day. But today, we are receiving this vessel staying here for 3 days, which is a plus for the local economy because the cruisers, the passengers will go out to town, do shopping. That's good for business. It's good for the port because there are some dues and fees that port is going to get out of this. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũiminũkĩlya masindano ma drama ma ĩlembeta ya Lower Eastern Region na amanyĩw'a ma sukulu sya mũsingi ũndũ ũmwe na sya secondary nĩmambĩa mũsyĩnĩ wa Mwingi, vala masindano aa mavingũwa nĩ Regional Director Quality Assurance Simon Maina, e mwamba na minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui Joyce Titus. Masindano aa mavanĩĩwe kũthela mũthenyanĩ wa wathanthatũ, ala matwaĩwe ta nzĩa ya kũkwata mbau inengo sya amanyĩw'a. Lina. 2025 Drama Festival of Primary and Junior Schools officially open. Ĩvindanĩ kala ĩvikĩte sukulunĩ wa Mwingi Teachers College kũvingũa rasmi kwanzĩĩswa kwa masindano aa ma drama ma region ya Lower Eastern, director ũũ wa kĩsomo ĩlembetanĩ yĩĩ nĩwamathuthya amanyĩw'a mekĩe vitii masindanonĩ aa, na kenda kũĩkĩĩthya nĩmavika kĩwangonĩ kya nationals, masindano ala mavanĩĩwe kwĩthwa kauntinĩ ya Nakuru. The best, so that as we go to Nakuru, as we go to Nakuru, this time with this bench, we don't want to hear Eastern coming at number 6, 7. I think we need now to dislodge Nyanza and Western kidogo, so that we come either at number 1 or 2. Si ndio? So we Kaunti ya Kitui nayo kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo nĩyathana kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee ũkwata mbau inengo sya amanyĩw'a, o ta ũndũ minista mũveanĩ ũũ ũkũelesya. As Kitui County, we are committed to nurturing talents alongside education to ensure holistic development for our learners. I encourage all participants to embrace the spirit of sportsmanship, fairness, and determination. I urge you to give your best, support one another, and most importantly, enjoy the experience. Ene ianda kĩvathũkany'o ala mevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ nĩmakathĩĩe ĩtambya ya masindano aa kũetwe vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi, na vala novo masindano aa ma kĩwango kya kaunti meũsindanĩawa wiki mũthelu. Where we have been hosting all colleges in this region. I'm the vice chair, and I think Mwingi has been chosen as the best. We want the organizers to choose Mwingi for the nationals. We can also host this year's competition to Kitui County, and I want to say we have really appreciated, and we are happy, and we are grateful that you have chose to interact with us. Kitui is a good place, and Mwingi is a good place, and we are happy that we are. Division 1 will get a cash reward of 100,000, a trophy, a certificate of merit. Position 2 will get a cash reward of 50,000, a trophy, and a certificate of merit. Position 3, a cash reward of 30,000, a trophy, and a certificate of merit. Na wĩ o vo, maovisaa ma ngwatanĩo ya alimũ NAT ũndũ ũmwe na ala ma KEPSHA nĩmamenda alimũ ala mavikĩte ĩsesonĩ yĩĩ kũĩvwa ũndũ vaĩle vate na kũvinyĩĩwa. Their allowances today, not tomorrow. And we are happy. My brother, you are doing us the best. Mr. Maina is very timely when it comes to payment. You'll be paid. I want to confirm. Come and produce. Come and do your best. Without a lot of complaining issues here and there. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩwona Sharon Ndinda aũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea na kwa ala matetheesya kũmbana na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.